ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? 339. 339. 506. 506. Lower Baptist Church Women Society Platinum Jubilee khuirākhamiya Vareli ningshiya. Aring ngathor, 19 December 2020. Memorial Stone Unveiling Program khuikāmida lei. Jubilee wui Memorial Stone Unveil hi Mrs. Yangmila Asaina unveil sāmira. Yangmila Asai hi Women Society wui former chairperson na, sorry, chairman na. Arui Memorial Stone unveil sāmikhavai vang Yangmila Asaina hili rāda unveil sāmiranu. Yangmila Asaina hili kharāmiranu. Mrs. Yangmila Asaina Memorial Stone unveil sāmida khalei tharan, ithum yaruina Khokharumla number 249 sāngarumsa choir na thānmiranu, ningshinaira. Varivara, anaomayara, Jishu Khrista Manglā Katharawui ming singda ina ngarung hi rānkhamina. Ara Mrs. Yangmila Asaili Women Society na present nao mikhavai vang atam rākhuimiranu. Saikorana pāng phemisa. Khristawui mangā eina aja Jubilee wui parishioner bing kala khayāshi khangayiya Women Chairman, Program Committee bing, local hiwui yaokahoma, yaokahomawui pheipāng hopda khaleiya deacon bing, ajawui phiran khangkāmi, kara khangtāmi, aja Jubilee wui speaker bing, kara laa kazipda khaleiya yaruiwo, nathum saikorali iwui shimkhurwui salam mida leili. Aja ngazanmeikap kaja ili Women Society na kala program committee bingna, church member saikorana ili phaningmida hikathā hakmahālāk kahaiya atamli sangkhami hiwui vang, inala iwui mirinli mamarairarlākmara, phaningungchingra. Program saikora ungshung khangasaka Vareli ningshiya. Achālakha ithumwui atamliva lairik katamla tarākha mareisāmada saklāk eina reisāya. Achon khathingna kasā atamli ina vice chairman sāsai. Chieina ara ishi achon khathingli shokkahai eina ara business kakhui atam tharan ili sanga. Chieina ina iya, iya masārarmara, iya lairik matamlaga kathāda ina hikathā ot singshapra khala, i masingrarlākmara kaji eina athumna khangachā eina vice na kaphalunga chaoda. Chieina tongana siren sāhao. Chieina kupsanghaina. Chieina ina wuk-khananglāk eina ngashunla ngayāla phaninga. Iya, kathāda lairik akhala matheilaga ina kathāda hikathā ot singkhuira khala da iwui wukkakhanang tarākha leiya. Kha, khaleilaga ina chithāda phaningchinga. Chithālaga thang ngayākha ili mi kahak akha lālaga thaotur eina ili lānghāna. Na tanglen khuishoklu, nawui tanglen da ili lāpoi. E, da ina tanglen, chiwui atamli i tanglen singsai. Chieina tanglen chi khuishokmi kaji eina ana ili, ina pāra nawui, nana iwui thi shurlu da hānga. Chieina ana pā chithei kaji eina ina awui thi shura. Chithākha hunkhalaga achi kali vāhaokhala kaji i matheiluimana. Chieina ina thuimathuklaga khayang, phaning khayang chitharan, iya da, ili hi Varivarana kahohaida da ina tarākha machuklaga iwui ningli, achā iwui ningliva masārarlākmara, i makhuimara kaji phaningsai. Kha chithāda rākahāng eina ina chukmajalaga, ya da hi Varivarana kaho sākha, ana ngachonmilākra kajira ili, thākha i hi khuihaora da iwui ningli ningkharum chilai. Chieina ina 1964 li in-charge chi khuilaga 69 eina tangda phungvāya. Chi ina phungkhavā atam tharan, chiwui atamliva pheisā ungzang khavaila maphaningshok theimana. Ithumna sākasā chi kanrei kachāngli pāngyor akha shida yora. Chur kachāngli akha shida yora. La marak kharei handicraft chi sāsanga. Laga meeting la katongali mavārarmana ithum hi. Chieina pheisāla tarākha mashok mapamna, ungkazangla tarākha maungzangmana ithumwui atamliva. Chieina thangkha Phungchamli assembly leira da pao mirālāsai. Chieina ina hānglaga society li hānga, da assembly changli vāsei, khavā phāki chaida vāsei da kahāng eina, e, da vāsei. Chieina ara nathumna tarākha mavārarla ili akha sangmihaolu, vāsei da ina hānga. Chieina akhala masamkaphang, ili ngasokhavai mi makhalei. Chieina ina chukmachuchulaga, ai da hi makhavā maphā phalungmara. Khi sāra khala ram nganaina da, Phungcham preinaoli luikhavānaobing ngasolaga i vārākana da ina phaningkhuilaga vārākhaowa. Chieina Phungchamwui luikhavānaobingli ngasolaga i shoka. Chieina ina phaninga, iwui shimkhur Phungchamli tarākha leiya. Chieina iva iwui shimkhurli vāzanghaomara vai da iya thāda phaninglaga shokhai. Chieina iwui shimkhurli vātun pampamhao. Chieina mahailāk eina ithumwui thora Leishiwonda ini samphangroka. Chieina inina khararchan chi sā chieina ana, o ila meeting chili zangda ila vice secretary sāya da ana hāng. Chieina o chālāk haira, ini ngarumlāksi jo da ini khana khong khavā katongali ini ngasolaga zata. Chieina lingkashila, khikha masamphanglākla, ringphālāk eina meeting chili i zangkhuiya. Chieina ithumwui atamliva, lairik makatheina chungmeihaida, audit sāhaosa jiakha, chiwui atamli anila Senglana singsāya, Achon Khathingwui atamlila, iwui atamlila ana thālāk eina singmi. Chieina audit kasā atam tharan ithum pheisā achak matheingarokmi. Kajiva, ana shon akhur kateokha kho chili, khamathei sanghailaga, audit sāhaosa jiakha khongphaili chi kashuk sanga. Kashuk sanglaga chieina shānkhui. Laga makhaili ana makai khailaga sanghaisai. Chithāda zatsāya ithumwui atamliva. Chieina ithumna masātheisālala, ithum thorabingli i tarākha matheimana. Kajiva athum mashimla thaklāk eina pankhaila zanghao. Chieina ili lalkhameiya atungbing china ili, iwui khavāt mavākapai saikorali athumna ngachonmilāka. Athumna ili chipemmi. Athumna ili katom khami manga eina ina zingkum tharuk chi phungvā kashapna, iwui pangshap maningmakho. Varivarana ngachonmi manmanda ina matheilāk sārala, seihā sāmanmanda, thāda Varivarali chihānlaga phungkharāna. Then, aja Women Society na Jubilee phungda khalei hi phaningungkhavai, ngarumkui shunda khalei hi Jishu Khristana pao khamathā khuirāhaira kajiwui ringkaphā sāda ithum saikorana nitlei hi mayonda khaleina. Chieina ithumna sāda khalei saikora hi ara ithum Vareshiwui aponglila, kala okathuiwui aponglila, rālāk haira kajiwui khamayon kasāna. Chieina ara Women Society okathuina leikasangwui athishurda shanao mayarnao makhaila kathem tarākha leihaira. Chieina okathuiwui shongla, kala manglāwui shongla, pingmei thukmeida, chuimeida kākhavai sāsa. Nathum saikorali Varena somiranu. Amen. Women Society wui chairman na letter khongnao mila huimila. Ningshilāk haira ai, nali Varena somida okpaimeiranu. Ara ina Memorial Stone unveil hi kashikha pātāmida lei. 75th Lunghar Baptist Church Women's Society, Platinum Jubilee, December 17th to 20th, 2022. Theme, Mirin Kathar, Celebrating New Life in Christ. Main celebrants, flag hoister, GS Somila Keishing, flag dehoister, Mrs. K Kathingla Kachui, memorial stone unveil, Mrs. LW Yangmila Asai, history releaser, Mrs. K Leishiwon Huishu Washi, pioneers, Reverend Dr. JH Tumra, GS Khair, HS James, DH Daniel, K Solomon. Speakers bingna Reverend Nganingkhui Ragui, Pastor, Mrs. CH Ngayailei Lunglo, former Mission Secretary, TBCA, Miss Linda Kazingmei, Evangelist, TBCI, Reverend Dr. Mathotmi Vasha, Executive Secretary, TBCA, Mr. Pamhor Thumra, Principal, Calvin Institute of Theology, Hyderabad. donated by Shaida Kazingmei. Ningshilāk haira, arui ithum yarumna service wui vang alung zangmisersa. 564. 564. Lunghar Baptist Church Women Society phungphā khamiya ishāyi ngarābing, Women Platinum Jubilee hili ayarwui eina rāngarummida khalei delegates bing, yorlabing, kala iramnaobing, leikashiya iramnaobing, nathum saikorali ina Khristawui mingli salam sādalei. Arui ngathorwui khokharum zatvāpaimeikhavaiwui vang ithumna aruiwui khokharumwui rāyan yangngarumsa. Ranyei Rangrumsa, sorry. Ranyei Rangrumsa. Ajawui choir seat hi local church choir na khuimida leiya. Opening hymn na KKL number 146. Haokaphok seihāna Lori Kachui Women Society wui chairman na sāmira. Special number hi aja khani leida leiya. Mariao Long eina local church choir wui eina khanganā samphangra. Scripture hi Tanrui Women Society wui chairman wui eina khanganā samphangra. Chiwui thili Matuime Mrs. CH Ngayailei Lunglona atam khuimira. Tithe report accountant na kapamira, kachitheimira. Chiwui thili offertory prayer hi pastor na sāmira. Kupkasang laana KKL number 567. Kupkasang seihāna Mrs. Pastor R. Choirida na sāmira. Ina service order hi akashida pātāmiluishitke. Ina hili announce marāsāmiluila atam service li kazangbingna atam maron maronda rākhuimilunu. Opening hymn, KKL number 146. Haokaphok seihā, Lori Kachui Women Society wui chairman na sāmira. Special number hi Mariao Long Bashina khareli rāsāmiranu, chiwui thili local choir church na atam khuimiranu. Special number wui thili scripture pāmikhavai Tanrui Women Society wui chairman na rāpāmilunu. Chiwui thichangli Matuimena awui atam khuimiranu. Ajawui tuipongna mirin kathar samphangkhavai angayung. Ara haokaphok laa sākhavai vang ithum saikorana nganinglaga sāngarumsa. Hi hi choir na thānmiranu. Seihā sāsa. Mithot thingthing ngacheihaisālala mangacheilāk kajiya ithum saikorawui kasā Akhava Varivara. Achālakha Awo ayiwui thotli, ameowali phaphayāda ringkasāwui mirin chieina Varivara, nana awo William Pettigrew preikharnili, Namanglā Kathara china kasatmida, North kaho luiram hilila chihorāda, Lunghar Baptist Church wui Home and Society la nana rāphungphā khamiwui vang nali ningshila mararmana. Ithumwui ava ngarā, ayi ngarā, Home and Society wui member, achālakha awo ayiwui atamli, Varivara kayākha ngachee ngachamda, kala kayākha sakta athumwui kachot kachāng kayākha phungda, Varivara Vareshi haophoklaga ot sāmi khala kaji ithumwui Women Society wui khararnaobingnala tarākha ithumli phei chitheihaira. Varivara athumna kachot kachāng phungda phungrā kahaiwui chiwui athei heithei samphangda, kala chiwui kashima athei hatkakhui khamin atam rāuda, aja zingkum 75 Platinum Jubilee mayonkakhui samphangdalei Varivara nawui sokhami society hili kala church hili samphang khangasak chiwui vang nali ningshila mararmana. Hithāda 75 kakā kala kakashunga nitrei khamayon hi eina, Lungharli leida khaleiya ava ngarābingwui society, Women Society, Varivara nawui mangāli sokhamiya atam ngasāngasakmilu. Kala hili program hili sharuk rākhuida khaleiya nawui rao shanaobing saikora, ava ngarābing saikoralila hikathā sokhamiya atam hi mi kachiwui vang, miphu kachiwui vang, kala shimkhur kachiwui vang, kala rāzangda khaleiya societies kachibingwui vangla Varivara sokhamiya atam ngasāngasakmida, nawui sokhami chi khuiphungda kachichāwui ram, kachichāwui shim, kala kachichāwui church society li hanungshap khavai nana khasomilu da hiwui vang seihā sāya. Kala arui ngathorwui service hila Varivara nawui rao shanaona nawui kathara tui matuimida kida khalei hilila Varivara nana somida, nawui Manglā Kathara china ngasomida, awui ningchuk tui matui pheikhang pangkhang saikora Varivara nawui Manglā Kathara china ngayurmida, nana shichinmida, arui ngathor service hili rāzangda khalei khokharum kazip hili, ithum manglā saikorali nawui manglāwui kashak kazā chi kathok kachir samphang ngasakmida, service hi athei khamatheiya khaluma kala nana ningyāng ungkapaiya sokhamiya service kazip ngasāngasakmilu da saikora hiwui vang reikhamataiya Jishu Khrista nawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Azingwui mibing hili Women Society na ningshihaira sāmi vāmi kahai da phongkashok sāda pāngran mingaiya. Chi matāranglakha arui ngathor ithumli Varivarāwui paokaphā hāshokmikida khalei khayāshi khangaiva Madam li introduce sāmingaiya. Arui ngathorwui matuimiva hi Mrs. CH Ngayailei Lunglo Ramva nai, a hi mathālāk eina, kashunglāk eina tamkhui kahaiya shanao akhana. A hi langmeida youth wui kala mission former secretary sākasā shanao akhana. Arui arui Tangkhul shanaowuili ala akhali zangda lei, phaorāk eina leida khaleina. Achonthang DBC Women Triennial Conference Phungchamli kasā atamli ala speaker akha sāda rāmi. Chili ana matui kahai chi YouTube li kasang chitharanli, iramwui gaharnao akhana mathānhaida kathumshida nganākhui da hānga. Kala ana khi hāngla jilaga, ya awui lecture hiva Varivarānala, Jishunala ngakhaira da hānga ji. Da chithāda ningyāng mi kachungkhali ningli wuklungli chorkhai khangasak kashapa shanao akhana. Ringphāya, ningshiya. Awui ngarang kasā kayākha leisālala mathānthup eina rāzangkhami chivang ningshihaira kho kaji hila phongshokngaiya. Kala amang maningla awui leikashiya, awui shukar, Mr. Somipamla rāngarummida leiya. Alila pāngran sāngaiya. Mi kachungkhana, shanao kachungkhana kakahao chi hina. Preiva ngarābingli care khuimilaga yangmilaga to, khamormang eina, seihā sakmang eina maningla, otsak eina katommilaga thānna khami hi, aja Runghar preinaobing kachungkhana kahaowa, kha kachungkhana masamphangrarmana. Hithāda sāchitheida khalei, sāmi vāmi kahai chivang ringphāya, ningshi, nani preikharna mangāli society wui pāngran hi kharākhuimilu. Ishiwui yaokhomana arui ngathor pāngran sāmikida khalei mibingli yaomiranu. Kakhaneli arui ngathorwui haophok khavai seihā sāmiya, sāmiva Lori Kachiwui Women Chairman na rākhuimiranu, chiwui thili scripture reader sāmikida khalei John Miller, Chairman Tanrui Women Society nala rākhuimiranu, chiwui thili benediction sāmikida khalei Mrs. Pastor R. Chorita, local wui yaokhomvana rākhuimiranu. Mathang mathang eina kharākhuimilu. Katong hi arui ngathorwui presentation hi ojāna yaomihaoranu. Scripture reader pānala kala benediction pānala. Kala aja Women Society li hithāda ringphālāk eina mayonkhui khangasaka, Varivarāwui kharinga tui, kala Varivarāwui khuisangda zurthing mei raikhaili mangachila machonphokmi kahaiya, haophokmi kahaiya awo ngarābingli leikashi pāngran sāngaiya. Khare sāda society haophokmi pioneers bing, HS James, ina hāngtākida khalei athum mi phangā hina arui azābingna kharākhuimilu. HS James, GS Khayer, Reverend Dr. JH Thumra, DH Daniel, K Solomon. Hina Women Society wui pioneers na katonga naongarā arui azābingna kharākhuimilu. Kha, amung kap khavai chi line sāng sāra. Kakhaneli Women Society li ojā akha sāda ram hi leida khaleiya bingnala ngachon khami athum mi mati leida leiya, athumlila pāngran mingaiya. Khare sāda HS Yarei, chiwui thili LW Shangmahin, HS Ruichumhao, LW Semer, ashi matiwui aring asābingnala rākhuimiranu. HS Yarei, LW Shangmahin, HS Ruichumhao, LW Semer. Ruichumhao, Ruichumhao. Mai, cho. Ningshirā khaira, atam zanglala kachishat akha sāhaoga. Ashama service wui thili phāzāngarumki kaji invitees bingnava Yolawui family katonga meeting hi peida rāzāmichinglu kaji hi hāngngaiya, ashama ngathor eina haophoklaga, kala donors bing family katonga rāzāmilu, kala khi hiwui awunga, VA, kala secretary, VA bingla rāngarummilu, kala Lunghar Mayang Lalongwui president, secretary la rāngarummilu. Khanaowa sāda ngashun society na leishida pāngran sāmiki khalei mibing chiva former chairman Women Society, former secretary Women Society, donors bing hi ngashunli yaomira kaji hi phaningung khangasakna. Arui ngathor san kaphā khuirāmivana matuikida khalei Bible text, Acts chapter 4, verse 12. Acts chapter 4, verse 12. Huikhami hi khangatei khipākhawuilila maleimana, okathui hupvali mibingwui ngachaili aming hi maningla khangatei huimishapa aming mikahai maleilākmana. Laluida, huikhami hi khangatei khipākhawuilila maleimana, okathui hupvali mibingwui ngachaili aming hi maningla khangatei huimishapa aming mikahai maleilākmana. Amen. Khristawui mingli ina khayāshi yilāk kahaiya church wui yaokahoma, yaohomsinmi, Board of Deacons, Women Society wui chairperson kala executive bing, Women Society wui kathāna sārā kahaiya aningarā, avangarā, apam katā khanai matheila Jubilee hiwui vangda ringphālāk eina zanungda khaleiya saikora, langmeida church wui member nathum katongali Jubilee samkaphang hiwui ringkaphā salam khami eina ngasoda iwui khayākashila midalei. Ningshi kachangkhatta kala ringphāya. Hiyākha thotkhali samkaphanga Jubilee hili ilila sharuk khuimi khavaida phaningungmilaga ili hokhami kachangkhat ringphāi. Ningshina haira program semmida khaleibing. Rāngailāk eina kharālāka. Aja hili rāda iwui seihā kasāna. Women Society na Platinum Jubilee khamayon hi eina church member khangasā kachiva Khristali shitkasang pheikar chuilāk eina karkakhui ngasālākranu. Kala society hiwui mangā eina church member katonga leishimeida, mashit manomeida, khokkha yangkasāmeida, Varivarāwui wungramli otram khangatha mashāmeikharda, kala mapung phāmeikharda otram khangathala samphanglākranu. Ithum Jubilee khamayon kaji hi achālakha awo ayibing china haophokmihaowa da chili phaningunglaga khamayon mangai jisi kaja kankhana maleisāmara. Ithum birthday khamayon, iwui birthday khamayon kaji hi i thihaiakha mamayonluimana. Kha achālakha i kapharā chi phaningunglaga aruila i ringfuda leiya kajiwui vang birthday khamayon. Thikahai mi chi mamayonluimana. Ngaraichai. Achālakha awo ayina Khristali khuisanghaoda, chiwui vang phaningunglaga athumna haophoka, chilaga matanghaila, aruila Khrista chi ithumwui mirinli ringchingda leiya kajiwui vang Jubilee khamayonna. Athumwui mirin mangli mayonlaga tanghaira jisāsi kaja, aja ithum Jubilee mamayonsāmara. Kakhalatla maleisāmara. Kha atam chitharanli Jishu Khrista khipākhala athumna khuisanghaowa kajiwui vang, aruila ithumwui mirinli Khrista chi ringfuda leiya kajiwui vang, atam chi phaningunglaga khamayon kasāna. Chithākha maina Christmas nganaiura, aja hi Christmas season na. Jishu Khristawui kapharā zimiksho mayonra da ithum honda khaleina. Khrista atam akhali rāpharāya. Thida kazingram kāhaira. Kha awui Manglā Kathara chi, a khalatta chi, Manglā Kathara sālaga ithumwui alungli aruila ringchingfuda leiya kajiwui vang Christmas mayonki da ithum kahonna. Achālakha thuikahaiya Jishu chili rāpharāya da phaningunglaga khamayon mang maningla, aruila Jishu Khrista chi ringchingfuda lei ithum mirinli kajiwui shākhi sālaga mayonki kaji Christmas na. Aja Women Society hina zingkum 75 kāhaira Khristali khuikasang mirin kaji chi, aruila chiwui amahā eina ithum ringchingfuda leihaoda chiwui phaningunglaga khamayonna da kachangkhat kakhalat khaleiya khamayon ngasāranu. Kala ringfuda leiya kajiwui shākhi hi nathumna Varivarāli otram khangatha mirin eina phongshoklākranu kaji hi iwui seihāna. Preikharnili leishilāk eina Tangkhulwui ngashan eina, shanvai chonvai eina pāngran sāmikahaiwui vang ningshilāk haira. Varivarāna society li mataimeida sokhami ngasāranu. Aja ili mikahaiya topic hi mirin kathar samphangkhavaiwui angayung, source of new life kajina. Pāshokmikahaiya tuipam chili ngasunlaga ithum maron maron yangtākhavai sāsa. Hunnakha seihā sāsa. Kasā Akhava Varivarā, nawui tui nganāngarumkhavai ithum ngaraihaira. Nawui Manglā Katharana pangshap mida theikhui ngasakmilu, phaptāshingkhui ngasakmilu. Mirinli khamashunga chi hina da theikakhui chieina nawui mangāli hamsang kashapwui pangshapla mida sokhami pungkhang sāngasakmilu. Jishu Khrista nawui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen. Mirin kathar samphangkhavai angayung kaji hili ina point kathum sāda machukngarumngai kajina. Khareli, mirin kathar kaji hi khilāk khala? Hi kuplāk eina mavāmara, angayā pastor nala khamatuili tarākha zanghaira. Mirin kathar kaji hi khili holāk? Hi khiwui vang ithum darkar sāhao? Darkar sālākla? Khiwui vang darkar sāhao do? Kakathumali, chi samphangkhavaiwui angayung kali lei? Khi sākha samphangki kaji do? Kali khalei do samphangkhavai? Hi maron maron yangtāngai kajina. Mirin kathar kaji hi tuiyār sentence akha eina hāngsa jiakha hiva quality of life chili. Magun, mirin kharingwui magun khamathā chili kahāng. Varivarana mikumoli kasem tharanli, magun leilāk eina, mathālāk eina, mapung phālāk eina semkahailāka. Varivarana ithum mikumoli kasem hi, sāyur vāyurli, thingnā rahāli, leida khalei shiri shirā, okathuili leida khalei katongali, mathāmeikharda, magun shoklāk eina, phāmeithuida, Varivara khalattanala yanglaga, ningyāng unglāk eina, ringphālāk haira, ringphāchao haira da semkakhuina. Hikathā magun khalei chi, chi Varivarawui ningkachāng, awui sakrin khuilaga awui themsakha lungli semkahaina. Mirin chi kachangkhatva chi ngasāki kajilāka. Kha morei china rāsāzi haoda, chiwui mapung kaphā mirin kaji chi, ithum mikumowui mirinli mashokrarthu kajimana. Morei china hi mashokngasakrarthuda, ya, morei china ina ringngasak khangaiya mirin, kakhalat khaleiya mirin hi maokthuirarsai chilala, ya, okthuingasak khangai chang. Varivara chi kahaona haoda, hi ungshok khavaiwui, ana, hi ringkhavai, moreina sāmakhaomihaida maringrarla leida khalei hi, sākhui phalungra, mashungkhui ngasak phalungra, laga ringngasak phalungra da ana apong khangarān kasāna. Angayung semkhamina. Chieina hi ringkhavaiwui angayung chi kali leikhala, arui ngathor ithum machukki kajina. Jishu Khristana Nicodemusli kahāng, na pharāluishit phalungra. Hikathā mirin okthuipai khavai, morei china sāzihaida na hikathā mirin maokthuipaithumo. Chieina hi ringpai khavai, na pharāluishit phalungra. Chieina Nicodemusna, kathāda rarkahaiya mikumo akhana, avawui wuklungli latluida khanishida zanglaga, kakhane sāda pharāluishitpaira khala. Chieina Jishuna, mikumowui wuklungli, awukli zanglaga pharāshokluiki kajipa maningla, kha manglāpa chi mashungkhuiki kajina. Hi onkhavai, Varivarawui ningkachāng themsak hi mapung kaphā mirin kaji hi okthuipai khavaiwui vang, manglāpa chi pharāluishitlu kajina. Ithum lui khavā mirin eina machuk yangsei jiakha, hiva athāwui eina thingrong kharshokda athei khamathei kathā jira. Thingrong athā, thingrong athei khamathei kaji hi athāwui eina haokaphokna. Ngarai kachāna ani hi, athāwui eina haokaphok. Thingrong akha hi kharshoklaga awon wonda athei khamatheiya mirin ngasāki jiakha, athā hi ngaleili pātālaga suitā phalungra, thi phalungra. A thilaga suihaira kajiwui eina akharshokta athei khamathei rāki kajina. Chi honkammeina ithum hi, mikumowui mirin hi, Jishu Khristawui alungli zanglaga, Jishu Khristawui alungli ithum hi zakshilāk kahai sākaza thāda, ithum hi Jishu Khristawui alungli zanglaga suitālaga thikahai, ithumwui mirin, moreiwui mirin hi Khristali zanglaga suitākahai tharan, thikahai chitharanli, akharna kharshokta athei khamathei thāda mirin kathar kaji chi chili rāki kajina. Athā eina thingrong kharkashok kaji hi ngateihāngkahaina. Kha akhana. Kha aniwui stage ya ngatei kaji. Chieina ithumwui mirin hila, mirin kathar kaji chi, ithumwui leida khaleiya kachamma khamakhaowa mirin hi, Khristawui alungli thirumkahai chitharanli, manglā pharāluishitta, mikumo kathar akha ngasālaga, quality khaleiya mirin kaji hi rāokthuinaora kajina. Chilina hāngda khalei aja ithumna mirin kathar kaji hi. Hi pharāluishit haowa jihaoda ngalāngda mapung phāhaira da marāshokmara. Bible li Paulna tamkachithei athishurda leida khalei mirin hi Khristali zanglaga awui lungli thihailaga ringluishitta mirin kathar kaji hi okthuida leilakha eina tangda mathākhavai langlui langlui jira. Mathākhavai shape sālui sālui jira. Tharkhangai tharra, mathākhangai mathāra, laga mapung phālāk eina mathāchaohaira kaji hi kazingramli ithum vātzang tanghon mapung kaphā kaji chi chili rāshungra kajina. Chieina mirin kathar kharing kaji hiva Khristali zanglaga awui kathi chili thirumhaida mirin kathar manglāwui pharāluishit kaji rālaga, manglārin chi rarsang khangai rarsangda, mirin quality hi, ringda khaleiwui quality magun hi mathā khangai mathāda vālaga, mathāchaohaira, kashunglāk haira, perfect sāhaira kaji hi, kazingramli Khristali vāsamphang thangon mapung kaphā chi chili rāra kajina. Mirin kathar da hāngda khalei chi, quality ringda khalei mirin, kakhalat khaleiya mirin chili kahāng kasāna. Hi khiwui vang eina samkaphang darkar sāhaokhala? Ithum khiwui vang eina mirin kathar hi darkar sāhaokhala jiakha, morei china rāsāzihaoda maringpaithu kajina. Mikumoli Varivarana mathālāk eina semhailaga, morei china rāsāzihaida, ithum hi awui kharin chi maungshungrarthu, chiwui athishurda maokthuirarthu kajina. Chrysostom kaho early church wui father na hānga, "I fear nothing but sin." Iva khikhalila mangacheemana, morei mangli ngachee jida. Ana kahāng, khikhalila mangacheemana, morei mangli ngacheeya. Khiwui vang khala jiakha, morei kaji hiva zakshilāk eina sākazi khuirāya ji. Okathui hili morei kaji khaleiwui vang kathi kasārla rāshokngasak. Morei kaji khaleiwui vang eina, khu eina khu akhala lam ngapai nika, khikhala machāngarokmada raila sāngasakhao. Morei kajiwui vang eina khalattawui mirinlila makapen, ningyāng makhung leilaga, sākhangai sālaga, sāzida shimān khangasakla rāshokhao. Morei chiwui manga eina preigaharli ringrumra da khalei hila maringrum theingasakthu. Shimkhur khokkha yangkasāda okthuirum kharan chila sākhayang mihao. Morei kajiwui manga eina society la mareisangngasak, khonsarngasakhao. Chieina morei khalei hiwui manga eina ithumwui kharing kharak apong katongali sāzingasakda leihaoda Chrysostom na kahāngna. Okathui hili ringphālāk eina okthuiki kaji hi, maokthui kapai hi kachiwui eina rākhala jiakha khangateiwui eina maning, morei hiwui eina kharān. Morei hi maleisāsi kaja mahithāsāmara. Moreiwui manga eina kharingwui ringkaphāla maleingasakmana. Kharingwui kakhalatla mashokngasakmana. Kharing, ringda khalei hi lungli ithumli khanang ngachaingasaklaga okthui khangasak hi moreiwui vang. Chiwui vang i morei kaho hili i ngacheeya, i yangkharinglāka da ana hāng. Morei kaji hi khina jida. Ithum nganuida leilakhava, Bible camp sākha, cho naoshinaobing, morei kaji chi khili hokhala, blackboard hili list sāsa da list sātāda. Kakapik jiakha kakapik da kapi, khali jiakha khali, ngakai kashi jiakha ngakai kashi da list eina sātāsāda. Kha morei kaji chi list sāda khuimaraola khida. Ithumna aja morei, morei da hāngda khalei hi, morei china Varivarawui quality ana ningkachānga mirin chila maokthuingasakthu. Thākha morei chi khilākkhala sai? Ithum khi sāhaoda hi maokthui kapailāk haokhala sai? Bible wui athishurda, 1 John chapter 5 wui 17 na kahāng, morei kaji hiya makaphā kasā katonga hina ji. Hi maphāmana da leida khalei sāhaiakha chi moreina. 1 John chapter 3 wui 4 lila kahāng, morei kaji hiva ain kakai ot kasā katonga hili morei da hoi. Chimang maningla, James chapter 4 wui verse 17 nala kahāng, morei kaji hiya, hi phāya, hi mashunga jilaga, theitheilaga makasā kaji chila moreina ji. Thāhaiakha ithumna machuk yanglaga, yo, morei chi hibing hina jihaiakha, ain kakai kasā chila morei, kaphāna da theilaga masāthu kajila morei, kala hi maphāmana da leida khalei chi sākha chila morei. Thākha ithum hi morei sāda leikha masāda leikhala? Na kachipāwui moreili zangda leikhala? Camp li naoshinaona hithāda ngahāna. Mibing hi khiwui vang eina hikathā otsak hi maphāmana da sātheilala thāda sālui sālui kaji to. Ishāva ishāvā hi hikathā otsak hi mamathāmana, mamashungmana da theitheilala khisāda chi sāshon kaji to. Bible na kahāng, Ephesians chapter 4 wui 19 chili pāvākha hāng, morei kaji hina mikumo akhawui mashun makhuila control sāmihao. Awui sākhangai vākhangaila control sāhao. Awui action la morei kaho china control sāhaoda, Khristali makatheiya mibing athum chiva hithāda kapi, kakhayak mavaimana, morei kasāli mangacheemana, kala khayā khamalā ot saikorali khangaring maleila sāi. Khiwui vang eina hi maphāmanei da theilala sālui, sālui jihaodo kaji tharanni, Khristali makatheiya mibingva morei sākida mangacheemanei, makhayakmanei, vaishiya kaji maleiluimanei. Naramli chikathā matheilāk. Hi maphāmanei, mangayimanei, ain ngavai, khawui ain leiya, church wui ain leiya, society bingwui rano, shimkhurwui ain ngavāser. Hi ain masāpaimara kho, khana longnaona, hikathā masāpaimara, hikathā sākha fine khuira. Ain semkahai leiser, ithumwui mirin mashungmei khavaiwui vang. Kha chi ain chi sākahai kida manganglāk kaji mi malei. Mangacheelāk kaji, makhayakmilāk kaji mi malei do. Masāpaimara kho da ain leilala, sākahai hailaga, yo, ain kaihaira da hāngungnaona call sākha, rāranu, sāra. Ngasungthui haoda. Khiwui vang do? Mangayimanei da theilala sākapam mi mathei. Hi mamashungmanei. Nisha, ari arai, zamkhor, khayor hi mamashungmanei, masāngayimanei, chilala yorra. Mayorralo sai, jiakha iwui ningkhānra. Ngasung haoda. Hi maphāmanei. Apreivali pāngkakā hi mamashungmanei, mangayimanei, pāngkai. Mamashungmanei, mamathāmanei chilala sālui, sālui. Khiwui vang do? Kala hi phāya da theilala masārarmanei ithum. Khiwui vang do? Bible wui athishurda maphāmanei chilala, ithumwui ning hi Khristali mazangakha, morei china control sāhaoda kaphā masāshokrarlākmanei. Mi akhali mashungkhui khavai jihaoda, zamkhor mangda, o addiction tākahaiya mi akhali rehab center li kayākha haisālala mangacheirarmanei. Shaomihailala katanglui, katanglui chila mangacheirarmanei. Jail li vāsanglala mirin chi mamashungrarmanei. Seminar, camp, crusade kayākha rungsālala, mikumo hi awui khangachā mirin hi morei chi machihotararlākmanei. Camp kasā hina mi katonga mirin kathar pat sāda ngacheikhuishapa jisi ja, camp sāshon sāthaida leira. Kha china camp zanghailala, women camp, youth camp, church wui crusade zanghailala khiwui vang mi chi mangacheichingthu? Mangacheirarmana wo. Shaoshonlala mangacheirarmana wo. Khiwui vang do? Morei china control sāda leilakha eina tangda, nana kayākha mikumowui pangshap eina chat chat strategy semlaga singkalala mangacheirarlākmana. Mi khalatta china, i khalatta hina, na khalatta hina, ya, iwui pangshap maleithura. Iwui kacham maringda khalei mirin hi, i khalattana kathar onkhavaiwui vang hotnalala mararthura. Khrista namang iwui pangshap maleithura. Nei, tavāmi kasang tharan mangli pangshap chirāki kaji. Morei china ithumli control sāhaida, ithum maphāmanei da theilala, mangacheemanei sākida, kakhayak maleimanei, milila mavaishiluimada. Ningkhān ngasunglaga pamthui haoda. 1 Corinthians 2 wui 14, 15 lila hāng. Manglā china masāzaranglakha eina tangda, manglā china, Varivarāwui manglā china ithumwui mirinli masāzamiranglakha eina tangda, mashun chi khikhala matheirarmanei jida. Phāya shiya da katheimanei, ngacheingaiya jimanei, kha Varivarāwui manglā kathar china nali masāzamiranglakha eina tangda, o, khamashung chi hilāka cho, i mayāchaowa da hamkasang hi marārarlākmanei jihao. Hina, morei china ithumli control sāhaida, ithum pangshap mashokrarlākthuwa. Arui ngathor ina kapangkhui kahaiya text, Acts chapter 4 wui 12 na kahāng. Hithāda ithumli moreina control kasā hi sākhaimiki kaji, chiwui eina ithumli ningkhān sāmiki kaji hi, pangshap hi akhamanga jida. Akhamanga, chiva Jishu Khrista manga. Chapter 3, Acts wui 3 eina pāphokakha, khararchan chi kupmeida samphanga. Thang zimikha, Peter eina John hi Vareshimli seihā vāsāra da khavā atamli, kayāngli Kapharāwui eina pheishei kashi mi akha pozālaga pamkasāna. Anilila khikhi khamiranu da kapo tharanli, Peter eina Johnna ali vānganaimida hānga. Iniwuili sinā lupā nali mikhavai khikha maleimana. Kha iniwuili khalei akha inina mipai, mishapa. Iniwui khalei chili, leida khalei nani, nali mipai. Chiva khikhala jiakha, Nazarethwui Jishu Khrista mingli nali kakasona, ngakarthuida zatulu da hāng kaji eina, mipā china tui chili shitsanglaga, ei da ngakarthuilaga kazat tharan, zatpaida, anili thishur haowa jida. Mipā china, Nazarethwui Jishu Khrista mingli nali kakasona, ngakarthuida zatlu da kahāng hi, mashitsangsāsi kaja. Ai, kathāda kapharāwui eina pheishei shikahai tuinao hina kathāda i zatpairakhala da mashitsangla pamsāsi kaja, kazat masamphangmara dai. Kha tui chili shitsang haoda, ei da ngakarthui kaji eina zatpai kachang sāhao. Mirinli ali kapharāwui eina phei mazatpaila narhailaga leikasā chi, Khristawui ming chili ana shitkasang mangā eina ali zatkhavaiwui freedom samphang ngasak haoda. Khristawui ming chili shitkasang mangā eina ali khalapshanlaga mamatsupaila mazatpaila leikasā chi zatngasak haoda. Mikumowui mirin phei, Varivarana phei semmi kahai hi zatkhavaiwui vangda. Kha masāpailakla leisaiwo narhaida. Kha mapung phāmeida ara hi zatpai kahaidala. Chihon kameina ithumwui mirinla china. Varivarana ithumwui mirinli mikumo semkhui kahaiwui awui kharin chiva mathāsek eina, ayet unglāk eina, Varivarawui ming tekmatei khavai kashunglāk eina okathui kaji a ningkachāngda. Kha morei china ithumli shaishing ngasaklaga singtit haida, zatkharan chila mazatthai, sākharan chila masāngasak, singkhui haomo. Chieina ithumnala Jishu Khristawui ming hili shitsangda ali khuisangsi kaja, khalā khami samphanglaga zatuki kajidala, reisanguki kajidala, mirin chi kakhalat chi shokuki kajina chi. China. Mipā hiwui mirinli chikathā freedom, mikumo akhana pheikāda zatkharan chi awui mirinli samkaphangna. Hithāda anina sāmi kahaina, dharmawui kathānabing china John eina Peterli hokhuilaga, as, hiva mamayāmara da athumwui court li thānrālaga anili challenge kasāna. Pao chi kashā eina challenge sāi, nana khipāwui aming eina, nanina khipāwui pangshap eina mipā hili zatkhangasak khala ji. Atam chitharanli, athum hiva Jishu Khristali mashitsangthu, Jihudiwui, athumwui tamchithei kahai ainpa hi ngaklaga okthui sāhaoda, achālakha Deuteronomy 13 liva kathāda zatna sālaga, Varivarana, I maningla kateili Varena da khorumshāra da leihaomo. Varivara kaji chi I manga. I maningla khangatei Varivara mangavāmana kaji hili singtitlaga leihaoda, athumwui Varivara kaji khipākhala jiakha Abrahamwui, Isaacwui, Jacobwui Varivara da leisāhaokada, Peter eina Johnna Nazarethwui Jishuwui ming singlaga kaji tharanli thākha ngateihāng kahai Vare akha introduce kasāna da phaning kahaina. Old Testament atamliva, Varivara da Abrahamna, Isaacna, Jacobna, hina khorumda khalei Varivara hi maningla, khangatei Varivara da rātamchitheiakha, mipā chili, tamkhamiya mipā chili, a hi mang khalat katheiya mi ngasāsālala, matakhak kahaiya ot sākashoka mi ngasāsālala, kala hi phong marān khamiya mi ngasāsālala, khipā khipākharano. Athumna theida khalei Varivara kaji hi maningla khangatei rātamchitheiakha, ngalungwui eina horthat kasāna. Chieina ara hili, ain kathema mibing hina, Varivarawui khorumshimwui akhavābingna kaji hina, John eina Peterlila hi khuirālaga, Varivara khangateili tamchitheisākha, ani hilila bichar kasā, kathiwui bichar sāra, da athumwui ningli leilaga bichar rākasāna. Chieina anina khangachee maleilākla, inina hāngda khalei Nazarethwui Jishu Khrista kaji hi, Varivara kathar, ngakhai khangakhai Varivara maningmana. Inina tamchitheida khalei Varivara hiva, nathumna theida khaleiya Abrahamwui, Isaacwui, Jacobwui Varivara a mashāna kaji proof kasāna. Chiwui pangshap manga eina kasāna. Colossians chapter 1 wui 15 wui eina 20 eina tangda pātākha, hithāda zang. Ina pāmige. Khrista hi mik eina matheikapai Varewui sakrinna. A hi pharākhare naomayarana, kala sākahai ot saikorawui tungli a hakmeithuiya. Khikhalajila, kazingramlila, okathuilila, mik eina theikapaila, matheikapaila, manglāwui pangshapla, akhavābingla, khamungabingla, pangshap kasingabingla, Varena ot saikora hi awui manga eina kasāna, Varena haori haorang hupvu hi awui manga eina sāi, kala awui vang sera. Ot saikora hi masāranglakha Khrista leisai. Kala ot saikora chi kachichāwui angayei makailākla leisai. Ana awui phasā kaja church wui akuiyana, haokaphoka kathebingwui eina pharākashok kharena. Chieina ot saikorali ana mataimeikap kachina. Varewui khangachā saikora chi naomayara khalattawuili peida leiser kaji hi Varewui kaphaningna. Kala awui manga eina okathuilila, kazingramlila, khalei saikora krush wui ashee china chingri eina ali ngashimkhui khavai sāi. Hi Varewui tuina. China, Peter eina Johnna Varivara ngateihāng kahaiwui ming singlaga kharāpa maningla, Varivara da theikahaiya Varivara kajipa hi a lāka kaji anina proof kasāna. Jishu Khrista kaji hiva achālakha okathui ithum hili masemrangkha leiping hairasai. China Varivara chi a lāka, Jishu chi Varivara lāka. A maningla Vare katei maleimana. Jishu Khrista kaji hi ili kasema khavā chi a lāka. Ana akuiya lāka, iwui tungli a leilāka. Kala ili khiwuivang semkhala jiakha for him jida, shapshi tuili. I hi mikumo i hi khiwuivang semkhala jiakha awui vang kasemna. Okathuili leida khalei katonga ila zangda nala zangda mikumo ithum katonga hi Khristawui vang kasemna. Ana kasemna, awui lungli leiya, kala awui vang kasemna. Chiwui vang eina awui sāhaoda Jishu Khrista akhalattawui ashee chieina ithumli rāhuikhuimi kaji kasāna. Sigmund Freud hoda Vareshi maningmana, Varivarali mashitkasanga mi, Varivara maleimana da khamatuiya, themlāk kahai psychology lungli themlāk kahai avā akhana. Ana khi hāngkhala jiakha, Varivara maleimana okathui hili. Varivara kaji hiya mikumona thāda ning eina semkakhuina jida. Mikumo hina khalattana khanang kahai, chotchāng kahai tharanli, ana ya i maphungkharar tharanli ili phungmi kashap leisi kaja changda ningna shaikhuipai khavai mikumowui ningchuk eina thāda semkakhuiya Varivarana da ana hāng kajina. Kha Bible shong eina ngateihāng. Bible na kava khi hāngkhala jiakha, mikumona semkakhuiya pa maningla, Varivara kajiya mikumowui ning eina machukshoklaga semkakhuiya pa maningla, Varivara da leiping kahai apana mikumoli kasem. Kha mikumo hina semkahaiya akhavā pali awui ningkachāng chi masāngaimada awui eina yamkazatmana. Varivarana ithumli semkhuilaga hithāda okthuingasakngaiya da leikahai hi, ana ithumli mikahaiya responsibility chi mikumo nali ina kasem hiva iwui vang kasemna, chieina nava hithāda okthui phalungra da ain mikahai hi mangakngaimada, chi masāngaimada ithum yamkazatna. Morei kasā mi kayākhana hithāda hāngda, ya, Varivara maleisāsi kaja phāra. Varivarana hi sāpaira, hi masāpaimara, hi phāya, hi maphāmana da ithumli awui sakrin khuilaga kasem sāhaoda, ithumli chikathāwui mashun makhuisangmihaoda, chi leihaoda ithum chi theikahai dala. Chieina makaphā kasā mi kayākhana khi hāngkhala jiakha, ya, Varivara maleisāsi kaja phāra. Varivara maleisāsi kaja, awui ain kho maleisāsi kaja, i ningkhān okthuisāpairali. Kha leihaoda ili ningkharak chi leihao, khangachee chi ili leingasakhao. Mikumo pana Varivara semkakhui pa maningla, leipingkahai Varivara leiya kaji ithumwui ningna wuklungna theihaoda mayāhaoda ithum Varivarawui eina yamkhavai pa sākahaina. Varivara maleisi kaji phārali chong kaji hi ithum chishongpali machukvākahaina. Chieina Jishu Khrista kaji hina a maningla katei maleiluimana. Varivara eina mikumowui angachaili, Varivara eina mikumowui angachaili ngasimmi khavai, ithumli ngasunkhuimi khavaiwui vang Varivara Jishu Khrista kaji hi amanga. A maningla Varivara katei maleilui, khipākha maleilui. Ithum aja Varivarawui kakashunga mirin chili okthuipai khavai chida, hina laida, hithākha sāpaiki chida da means kachungkha sema, masamphangra. Kala Varivara hili vāshung khavai jihaoda ithum dharmala apong ngatei ngatāda chat chat singkakā lei. Kaikhanava kaphā sālaga, kaphā mirin hi okthuiakha Varivarana ili ningyāng ungki jihaili dala phaninglaga semyang. Kaphā ot sāhaiakha, church kāhaiakha, fasting sālaga, seihā kasā mirin ringhaiakha, tithes mihaiakha, baptism khuihaiakha, dharma chetlāk eina mayonhaiakha, ithum chikathā khamachuk, chiwui ot mangā chi singkālaga ithum kazingram vāki kaji thāda, mirin kathar mapung kaphā chi samphanghaira kaji thāda okathuila leipapama. Mi kaikhava, Bible na Varivara eina mikumowui angachaili khanili ngashik khavaiwui vang akhamang leikho da ithumli First Timothy li hāngkhami. There is only one mediator between God and man da, Varivara eina mikumowui angachaili anili ngashikkhui khavai, ngasunkhui khavai akhamang leikho kaji hi eina tangda mashitkasang thāda, ai, khangatei akha Jishuwui avula rāzangki kajina da kharā dharmala leilui kaji. Ai, Jishumang hina mashapmana, kaphā otla sāki kajina, dharmala mayon, ainla mayonki kajina da rānapshanluiser kaji. Church kākha kajina da Jishumangna shaplāsai, church kākha, ina chetlāk eina sākha da rānapkasang tarākhala lei kaji. Kha Bible na kahāngva, okathui hili pangshap mikahai aming akhamang lei, chiva Jishu Khristamang. Khangateila maleilui. Khrista himanga. Ali khuisang kahai tharanli, sākhangibing chi kasāmana. Hili vāshung khavai kasāpa maningla, kaphā kasā kaji chi, sākhangibing chi sākha khavāpa maningla, Khristali zangkahaiwui manga eina sākhangi chi sākashokmana kajina. Jishu Khristana khi sāmihaoda, mirin kathar samphangkhavai Jishuna khi sāmihaokhala? Galatians 1 wui 4 na kahāng, Jishu Khristana cross li rāthimiya. Jishu Khristana cross li ashee shokmihaowa. Jishu Khristana ithumli mirin chi, mirin kathar, quality khaleiya mirin kaji hi, chipina ithumli yuihaoda morei china sāmakhaohaida tuksinglaga leikahai chi khalāmikhavai ana khi sāmikhala jiakha, cross li thimiya. Awui thikhami chiwui manga eina ithumli khalākhamina. Awui thikhami hili, awui ashee chiwui pangshap manga eina ithumli tharkhami samkaphangna kajina. Hebrews 10 wuili ithumna pākha, Hebrews 10:11 chili pākha, Jihudibingna atam chitharanli, mikumo akhawui yonkahai, makhaokahaiwui, moreiwui achuk leida khalei hi tharkhavai jihaida, ainna athumli sāranna, sāngayina kajiwui athishurda athumna sāwui ashee tāngasaklaga phukaphayā ot tarākha sāsai. Kha sāwui ashee china mikumowui morei hi matharmirarlākthumana. Sākharanna kaji kachungkha sāsālala, mikumo akhawuili leida khalei pakkahaiya morei chiwui khamakhao hiya masāmathārarlākthumana. Khalāshokki kaji pangshap chiva Jishu Khristawui thikhamiwui ashee chimangli leihaowa kajina. Chiwui vang eina Jishu Khristawui ashee hina matharmiakha, ina ngacheingailala mangacheipai, mangacheirar. Chieina Jishu Khristawui ashee china tharmikhavai khi sālu khala jilaga, First John chapter 1 wui 9 na kahāng, nawui morei chi nana hāngphatakha kachangkhat pheomira. Nawui morei chi, nana aja phungda khalei cross chi, moreiwui cross chi, makhaoda khalei chi, Hi ainna makhamathāna, masāngaimana chila sālaga leida khalei. Ya maphāmana chang, i masāngaimana da machukkhuilala, sāthuihaisa, sāthuihaisa. Na khalattawui pangshap, nana mirin hi khamathā mirin okthuingaiya chang. Ina lida khalei hi chihochao hailaga ringngaiya chisālala, ina shaimangda khalei hi Varivarāwui mangāli mamashungthura, mangayithura. Ina sāda khalei, yorda khalei, shichinda khalei lapai. Ina sāda khalei iwui otsak hi nguihaira, mamashungmana, i masāngaimana da nana kayākha theikhuilala, mangacheirarla leida khalei hi. Bible na kahāng, Jishu Khristali nawui mirin chi, ne iwui pangshap maleithura. Nawui pangshap mangā mang eina ili hiwui eina freedom. Moreina khalapshanda khalei hiwui eina ili freedom sākhami kaji chi nawui mangā mangli leihaira. Cho, misanghaoga mirin. I hikathā morei phunglaga i rāda lei. Ili sāmathāmihao. Ili tharmathengmihaolu. I nguihaira. I khalattawui ngachei kashap pangshap maleithura da nana Khristali ning ngateiakha, First John li kahāng, nana hithāda ning ngateiakha, God is just and he will forgive you, jida. Varivarāva mashun sāmiya, sāmira kaji chi sāmi, mashunglāk eina sāmi. Na pangshap maleithula na khalatta. Varivarāna ningkachāng okthui ngasakkhangai mirin chi na khalatta maringkhuirarthula. Rālu, pangshap chi Khristawui ashee mangli leiya. Nana hili rāzangakha, nali pangshap mira. Na ning ngateilu, nawui mirin kharing kharak chi ning ngateihaolu. Nali pheomira, kala mirin kathar, mithar pharāluishit kahai chili kahon. Hili rāzangda ning ngateikahaiyabing chili mirin kathar samkaphang kaji chi chili kahāng. Arui ngathor iwui topic chi china. I khalatta maringrarthuda, khipāwuili pangshap lei ringkhavai chi, Khristawui pāng mangli leiya. Pangshap mikahai amanglina, khangateili maleimana. Chiwui vang eina nana khi sārakhala jiakha, Khrista hi pangshap maleimana. Nawui pāngli rāda lei. Iwui morei hina. Ina masākharar pangshap chi hina. Cho, Khristawui ashee eina pheomikahaiyabing hili mirin kathar samkaphang kaji chi chili kahona. Angayung chi Jishu Khristali rākazang kaji chili kahāngna. Asham mangaya, Khristali rāzangkahaiya mibing kathāda okthuiurakhala kaji chi next speaker na matuiuki kajina. Arui hili marāzangakha, next speaker wui maron maron shāvāki kaji kakhalat maleimara. Next bingva, speaker rārāda khaleibingva, hili rāzangkahaiya mi kathāda ringra, kathāda thei matheira, ithumwui atazan kali lei, khi sārando, hāngvāuki kajina. First step chi hili click rā hina hi. Nana hili marāthura jiakha speaker zatvākida khaleibingna kahāng chi tuina da kashāmana. Leikashiyabing, arui ngathorva seihā kasā tamkhuingai. Khristali mirin misangkahai mi kachungkhala zangda leira. Ringphāya chiwui vang. Hithāda marāzangrang kaji, mi akhamangla zangsākha seihā sākakhui atam ngasāngai. Varivarana ithumli mirin hi mapung phālāk eina semkahaina. Morei china ithum maokthuirarthu kajina. Chi okthuipai khavai Jishu Khrista mangli pangshap lei. Angayung chi Khristana thikhamina. Angayung chi Jishu Khristali shitsangda mirin vāmi kasang, morei hāngphatda vāham kasang kaji hina angayung ngasā kajina. Arui ngathor, ina pulpit call sāra, altar call sāra kaji maning. Kha chichā khalattana, i khipākhala, Varivarawui mangāli khipākhala, mikumowui mangāliva sārekpaiya, sākhaningpaiya, maikhumbi sanglaga zatpaiya. Varivarana wuklung thei. Khangathuma wuklung na khipā, na Varivarali mirin misanghaira kha mamisangrangkhala, Varivara mangna kathei, nanina kathei. Chiwui vang eina achichā khalattana machuklaga, iwui mirin i kali lei, Varivarana mikahaiya semkahaiya chiwui athishurda kharin chiwui alungli i ringda leikha, maningkha morei china ili khalapshanna okthuida leikhala, machuk. Ili khalapshan kahai mirinli i ringchingfuda leiya jiakha, phei katekkapā china, shaikashipā china, Jishu Khristawui mingli shitsangda ngakarthuilu kaji lingkar kathui thāda, Jishu, nana sāmikahai, nana thimikahai i shitsanga. Ilila pangshap milu. Iwui morei chi hina, i yonhaira. Ning ngateikhuisa. Ning ngateikakhui chili manglāwui pharāluishit kaji da hoi. Chili mirin kathar kaji chi, chili haophokki kajina. Yarui saikorana akhon shokta, achichāna Varivarali kathāda seihā sākhuingaikhala, akhon shoklaga seihā sāsa. Yarui katong khon shokta seihā sāsa. Reikhamataiya Avā Varivara, ningshihaira, nawui ming tekmatei mirin, mi avavawui mirin chi khipākhala nana katheina, wuklung theikazanga chi nalāka. Varivara, phaptāngasakki kajila nalāka. Wuklungli i khipākhala da machukkhuingasakki kaji hila nawui pāngmangli khaleina. Ya Varivara, morei china ithumli khalap shānhaida, Proho mashunga kaji chi ithum matheikharar chitharanlila, matuimi kashappa chila nalāka sai, chiwui vang eina Jishu Khrista nawui mingli seihā kasālāka, lumashanmida, nawui manglā china phākhuimilāklu sai, khipākhala nana leishida, nana phākhuimi khangaiya manglā chi arui ngathor khipākhala sai, Varivara. Manglā Kathara nana check sāmilāklu sai, nana leishida nana phākhuimiki kaji mi chi khipālākhala sai, phākhuingasakmi phalunglu, phākhuimi phalunglu, Manglā Kathara laga, ya mirin hi iwui hi eina haophok haoki kaji, arui hi eina iwui kathara mirin chi i haophoklāk haoki kaji hi, Varivara nawui mangāli thāda hamsangshap khavai pangshap milāklu, ngachonmilāklu, kala nana tuili ngashit kahai athishurda nali rākazangabingli ina ngakai machilākmara kaji chi Varivara nana khuimilāklu, arui maningsālala Varivarawui manglā china, tui china ot sāmida, ningli chingri mapamlākranu, kha Varivara nawui mangāli thāda, ya, ilila pangshap milu sai, i khalattawui mararmana kaji hi, nali hamkasanga mirin, athumwui mirinli kha samphangngasakmilāklu sai, kajila seihā sālāklu, Varivara ngachonmilāklu, lumashanmi phalunglu kaji hi, aruila nawui mingli thāda seihā kasālāklu. Kasā Akhava Varivara, nawui tuili nana ithumli hānga, rālu phaptāda ngazekkhuisa, nawui morei hungshi hailala ina vat thāda chārngasakra ji. Mai mikumo ithum, nana ringngasak khangai kharin chiwui alungli, ithum maringpaithuwa. Ithumli morei china singtit haoda ithum maringrar kachang thumana. Arui ngathor ithum chi phaningunglaga, ya iwui mirin, Varivara nana ringngasak khangai, kakhalat khaleiya mirin, magun khaleiya mirin, i maokthui kharar hi, morei hinana chang, hiwui hi Jishu Khrista nana thimi kahai ashee tāmi kahai chiwui pangshap hangli leiya chang da, mayāya da, ya ila mirin kathar kaho chi ila samphangngaiya. Kakhalat khaleiya mirin chi arui pung hiwui eina ila okthuithui haoki da nali mayāya da. Achichāwui wuklungna ningna mayāda khamor eina hāngphat kahaiya seihā kasā Proho nana shāmilākra kajiwui kachihān leiya. Ningshilāk haira. Khalattana phaptākhuida, Khrista nali hamsanglaga seihā sākakhuiya manglā kachivali nana somida, nali kharā mi chili ina ngakai machimara kaji nawui tui ungshung khami sālākranu. Ringkaphā nali kazangwui khamathān chipemmilu. Kala nana khuimihaira kaji hiwui mangā eina ringvākida khalei mirin hi Proho nana okthuingasak khangai, nawui manglāna tamchithei mamānlaga, rarsang mamānda, ithum mapung phākhamei mirin kaji ringshap khavai ngachonmichinglu kajila seihā sai. Ningshihaira, seihā kasā khuimida, nawui ming tekhamatei phongkashok ngasāranu, Jishu Khristawui mingli. Amen. Ningshilāk haira ishiwui matuimili, arui ngathorwui tuipong, mirin kathar samphang khavai angayungli pheisin sālaga mathālāk eina ithumli hāngchitheimi khavai vang, kahaiwui vang, kala aja arui ngathorwui service li sharuk zangmi kahai nathum saikoralila ningshilāk haira. Khristawui makatanga sokhami chi nathumli tāzangmiranu. Ara tithes report wui vang accountant li atam mida lei, chiwui thili offertory prayer hi pastor na rāsāmiranu, laga kup kasang laa hi Lunghar local choir na thānmida ithum saikorana nganingkāda sāmisa, KKL number na 567. Laga chiwui kupkasangna ishiwui ojāni Mrs R Joyrita na rākupsangmiranu, ningshilāk haira. Ithum lan mang shairanglaga offering kala ithumwui dais samkaphang chi masirangkha, iram tuina kachā theila sāuke. Church ma accountant ho kateobaga arenda treatment na leibaga, yaruda resignation, church sāmi kasi da yaruna mi mirika ra, deacon board na ra mi mirika haida. Haima mahut ho katura tingga wat mangi ho leibaga shinao daga zika yaruda kati harang sālaga shinpa ne, khe miwon shangda karing sipa ne, sāda wat mangi ho kachungkha leibaga, aru hi mirang sālaga shama atang hina ho, haida installation hagit mirga accountant ma wat pem maina sangdora tho yaruda kati ngai ne. Aruiwui ngathorwui ithum income ungkazang dais li kala, pay dais, Thanksgiving income dais da apong tarākha eina ungkazang lei, hi ithum yangrumsei. Income dais kala pay dais eina ungkazang, cash eina ungkazang hi arui 2,99,210. Kala bank li, kachikathāna pay dais eina sangmi lei, bank li 1,22,500. Kala achonthangwui offering and auction li 5,660. Kazirum sālaga 4,27,370 hi arui ngathorwui income ne. Ithum langshai khavai laa sārumsei. 317 hi yarui chunghaida makuprang sākha 461. Khani hi sārumrei. Ushers bingna khangarān sāmilu, choir directors na thanmida, laa hi thanmiranu. Yarui saikorasing ningkashila. Sailamlāk eina mishap khavaiwui vang, Varena nathumli shāngsang ngasakra. Chieina nathumna khami chi ithumwui eina samkaphanga mi kachungkhanala Vareli masot chikatra. Hikathā otram khangatha hiya Varewui miyurbingwui darkar kasāli ngachonkhami mang maningla, kha Vareli ningkashi mataisang ngasaka. Seihā sāsa. Ngathor, ngazin, ngashun ngayā, zingkum, kumshok, kumzang atam makhaila, mikumoli phaningmida, mikumoli leishida, sophayolāk eina nganaomiching kajiya Kasā Akhava Avā Varivara, ningshi kachangkhatei. Proho Varena ithumli sokhami chi apong kaji mameina kathāda rākhala, kayākha samphangkhala kaji chi, arui ngathor Proho nawui rao akhana pāshokmida narao ithum shāngarumhaira. Tolop samphangda, ngalang phaikhuida, shakei athei arai yorkhuida, samkaphang chiwui sharuk tharāwui sharuk akha Proho nali chigatdalei. Kazāt raikhuida, khaung khavā shongzali ngakuimida, yangmida, kala kashi eina makānkhami saikora shānkhuida, zingkum peichaoda thānrākhami, Proho Varewui sokhami saikora shānkhuilaga, sharukla mapāla, chikonei tharānei dala mapāla, mingailāk eina lupāla khuirāda khalei, shakei athei araila khuirāda khalei, mik eina katheiya sinā lupā athei arai shakei makhuirāsālala wuklung chigatda khalei naraobingwui khuikharā khami kachigat kakhuimilu. Saikora Prohona khaminei kaji shānkhuida, Proholi ningshi ngayida, ningkashi phongkashokwui otsak sāda, Proho Vareli khayākashiwui otsak sāda, narao ithum ngakarthuilaga, kui mashun zangda nawui mingli ningkashi phongshokda khalei, kala somiror khavai ngakaoda khalei hi Proho lumashanmida kakhuisangmilu. Chigat kahai hi kashimān tākhanar mangasāranu. Shimkhur lansinli ngaphat kahai, vāt kahai mangasāranu. Kha tharā mihailala makathum tharāla mataisangmilu. Shā kachigat hailala shāmati shāphangāla ngarumsangmilu. Thing kachigat hailala mashānkharar kayākhala ngarumsangmilu da mairamlāk eina kala chihānlāk eina Proho nawui ming singda seihā sāda kaponei. Kala matailāk eina arui ngathor Women Society lingkāmida longnao hi haophokta, zingkum 75 kakā eina ngasoda, Platinum Jubilee hi khamayonwui ot mangāla ot saklāk kasāda arui ngathor church hiwui yaonaobingna, church hiwui society wui Jubilee hili rāngarummida khaleiya leikashi ojā ngarā ngasotnao saikoranala ichichāwui khao eina khuishokta chigatda khalei lan hi outreach mission wui vang sāvaira da Proho nawui mangāli chigatdalei. Chigatda khalei lan saikora hi teolala chunglala Proho nawuinei. Ram hili chara tāda khalei, pheipāng kashan khaung chotda khanangda khaleibingwui shanara chara mitmi kapai kankhana lan ngasāranu. Matailāk eina ram hi kānshokda, shimānda khalei manglā kayākha leida khalei chi huikhui khavai, thihaokida khalei manglābing chi ngatangkhui khavai, paokaphāwui ot mangā kasāda hi shivat vāda, pangshap leilāk kahaiya lan ngasāranu. Lan hi lupā saikora hi napāngli horsang kahainei. Prohona shichin khami manga eina, kathānabingna thangmeilāk eina manage sāda, ningsanglāk eina machukda, seihā sālaga mikashok hi kankhana lan ngasā khavai, pangshap khalei manglā yuikhuiya lan ngasā khavai, latluida Proho nawui ming singda seihā sāda podalei. Hiwui vang otram ngathāmida khaleiya worship usher binglila, ngachonmida khalei volunteer binglila, nawui sokhami tāshungmilu. Latluida kaponei. Khayāshida ningshida ngakarthuilaga kui mashun zangda narao ithumna ningkashi phongshok kahai, kala somiror khavai poda khalei hi khuisangmi khavai, sokhami makhavāta nganāntap eina harormishappa Avāva Varewui mangāli, anaomayara Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kaponei. Amen. Yarui pamsa. Hili nganinglakha Hili seihā rākasāwui advantage la khuilaga, tuikhur khani akha thāda yaruili hānghaoga. Church member bingva theikahaina. Church member kaikha ayarli pamhaoda makatheila leisāra. Women Jubilee hili invitees leishida hokahai ngasotnao kayākha rāngarumda khalei atam hili, centenary mayonkahaiya church akha sāda, kala kharekum Youth Society la Platinum Jubilee mayonhaira, aja Women Society la Platinum Jubilee hi mayonda khaleina. Chieina Jubilee mayonkahaiya, kala Bible na hāngjiakha double Jubilee, zingkum 500 eina shānlaga zingkum 180 la centenary mayonkahaiya church akha sāda, Jubilee wui mission sāda, church na gift exchange box da khani semhaida lei. Akhava chonthang khare Sunday li tharkahaira, akha hi arui service hi shoklaga ithum Varivarāwui mingli tharchikatra. Chieina marakhali high school liva extempore speech da ngalāngda hi matuilu, hi hānglu kaji thāda, hiwui oko hi Lemmet Pangsinkhong hi aruithorwui preacher Madam Ngayaileina seihā sālaga somira. Kala hi thāda shichinngai china kaji chi pastor na tuikhur khani akha hānghailaga, aram ngashun kasatsangmikida khaleiya Madam Athingnaona chiwui khangachangwui seihā sāmira. Chieina kachikathāna sheba zanghaoda otram ngathāki jihaoda kitchen li shimli unghaisālala, ajava ramnao katonga khawui ground hili, khawui ngareophung hili zārumki kajina. Chieina chingrai mamanda minute 10 shakhuiwui vang, kha hiwui atungtangwui parking chili ithumwui Lemmet Pangsinkhong chi gift exchange box chi dedicate sāra. Church hi akha haida lei, arui shokra shokyangmilu. Church wui mission, society wui mission akainao sāda, ina kayānghan lingda leiakha, iwui kayānghan kharda khalei chi, kayānghan makhalingbingna rākhuipai khavai, oko hili, akhong hili rāhaimira. Ina tinphā phā sātheiakha, iwui craft, iwui handicraft chi, chili rāhaimipaira. Lui khavānaobingna luili vālaga, kongri han, havat han, khimei khala, thingnā rahā samkaphang chi, kopla supkhuilaga samkaphang chi, i shaichingla kashai masamkaphang mi leida leira jiakha chibing chinala, ichichāwui samkaphang chi unghai khavaina. Laga kongri han shaingailāk kahaibingna kharali maphāmada okot haisākha chi khuipaira. Sugar haimisākha, sām haimisākha, hangkopai haimisākha, nawui darkar khalei athishurda khuipaira. Chi aman mamila rāhaimi kahaina, aman mamila khuipaira. Khali maningmana, kha iwui khalei chi inala vāhaimi. Iwui makhalei chi inala vākhui, chingrok khavai, thāda milaga khuikhangarokwui otsin hiwui vang singkaki kajina. Chieina hi arui shoklagala, kayānghanla haikahai thāda theida lei, haokhamei haikahai thāda theida lei, haokhamei mashailākrang chi mi leiakha, ajakum mashailākrang chi leiakha, chi haokhamei chila, amen chi kharao shok khare yaodala, chi shokkhuipai machungthu kathā zang, amen chi kharaolaga, shaingailāk kahaipana chi khuilu, kayānghan makhaleipa china atan akha khuimilu, squash makhaleipa china, Imphal khan kabingla squash la masamphangmana, Imphalli va kg 60, 70, 100la kachin chieina squash la khuipaira. Chi khuihailaga, arui kahāng thāda, thaisālala, minute 10 shakhuiwui vang, worship hi kuphailaga ithum phonda, atungtangwui parking chili sanglaga, chi oko kapa chi tharchikat khavai sāra, rāmisang kahai saikora, Varivarana somiranu, kakhuikida khalei saikorala, chi Varivarawui sokhami chi, kachikathā miwui pāngsin eina, athumwui pāngran eina, samphang khamaronna chi phaninglaga, Varivarali masot mirumsa, somiroranu. Kupkasangla masāranglakha Women Society li pānglan sākhavai atam midalei. Pānglan sākahaiwui thili, choir na thānlaga kupkasangla ithum sāngarumsa. Atam zanghaira chithāsālala kapheomilu. Athang arui ngathor choir seat khuimida khalei choir director li mikhangaina athang mira jilaga ai phākhamei chi zangkhuisei da office li zangkhuilaga arui khuikashokna. Chiwui vang eina arui khare sāda LWLB director, AS Ungchan, assistant director anina mangāli kharā khuimiranu. Atam makhaleiwui athishurda ina mihaoke. Seihā sāsa. Tangmangting eina leikasā atamli kahor kaprā khamiya Kasā Akhava, ningshida masotmida lei kho. Leikashiya ishāyi, ishāwo ngarāna chotchānglāk eina yaosangmi kahai athei, leikashiya naongarā, ara ngarā ithumna khuishaida leiya. Kasā Akhava Varivara, leikashiya ishāyi ishāwo ngarāwui shitkasang yākha makashungrar sālala, ngazanlāk eina nawui mangāli ningshihaira kho, masotmida lei kho kaji akhon, masot khon hi kha khuimilāklu. Leikashiya ayi ngarā, awo ngarā kachungkha mawon sāthuihaira, nawui pamli rāhaira. Kachikathā leikashiya ngasotnaobing kaikhana, ani ngarā, achon ngarā kaikhana, ithumwui mik eina theida ithum hithāda masotmi ngarumda leiya. Proho, athum saikorali khayākashi phongkashok sāda, nawui yaohom shim hili rālaga masot rāmida leiya. Hiyākha nawui yaonao shirting eina nali masotmi khavai rāvaoda khalei Proho, nana kha khuimilāklu. Kala Varivara, hiyākha aman kasaka atam, mirinli ithum masamphangluiki kaji zimiksho ithumli samphang ngasakda khalei hiwui vangla, latluida ithum ningkashi masotmilākda lei kho. Ngathor atam hitharan hili naongalāva akhana lungdumlāk eina nawui paokaphā chi vaoshokmihaira. Kharok thengda vaoda kahai akhon, ithum nganāda khaleiya saikorawui wuklungli ngasāmda, ringvākida khalei mirin atam, ithumwui zatrā kahaiya mirinli khamakhaowa otsak kayākha sāda, nana maningkachānga otsak kayākha sāda okthuisai jilala, ara Proho, nali ngasunkhuilaga ithum saikora nali ngavaplāk eina okthuivāshap khavaiwui pangshap chi ithumli sangmilāklu da nawui ming singda seihā kasāna. Leikashiya naongalāvalila nawui makhavāta sokhami chi tāshungmilu. Ya Varivara, ram himangli maningla Tangkhul achikun paida vaozatda khaleiya naongalāvawui mirinli nawui sokhami tāshungmida, awui kharok nana shichinmida, ana vaoda khalei saikora, ya Varivara, nawui eina tāthuihaida, lungchi lungkai pamli shimānhaokida zatda khaleiya kayākha ngarei kaung samphangshap khavai, ali nana atam kachida shichinmilu. gahara naongarā saikora Proho, nana sāvaimichinglu, nawui pangshap sangkhamiwui lungli henmeikharda manglā phākakhuiya mirin chili ringvāranu kaji hi, ya Varivara, leikashiya naongalāvawui vang, shimkhurwui vangla seihā kasāna. Chānrarāi eina apam hili nawui tui nganākhavai rākazanga nawui yaonaobing saikoralila somilu. Yarkhui ngarumkahaiya nawui naongarābinglila ngaraikacha nawui sokhami chi tāshungmilu. Ara ithum kupsang haira, apam hiwui eina chihomilu. Jishu mingna rimeikapranu. Amen. Kachi sāda kasā leiya, kachi ara mangashun pung 11wui program mahaophoklangraka yorlabingli, ata apam hili kathakmeida rāzangmilu da request sāda leiya. Yorlabingli ara mangashun shong program mahaophoklangraka apam hili kathakmeida rāzangmilu da request sāda leiya. Ningshina haira.